RVA ngai, Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni Pasian kammal i lungngai dingin ah John a lian 20, a neu 24 pan 29 ciang hi. Tuni i lungngai dingin ah misiangtho Topa Jesu i nungzuipi Thomas i puai ni zong ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu han sung pana a thawhkik tak ciangin ah a nungzuipite kiangah a kilakna ah Topa Jesu i nungzuipa Thomas om lo ahi hi. Om lo tak ciangin ah a nungzuipite in ah Thomas kiangah, "Topa ka mu khin uh hi," ci-in ah a gen uh hi. Thomas in zong a khut ah siktukilh ma mu a, siktukilh khetna ponte sungah ka khutme tawh lawng a, amah pang zong ka khut ah ka lawng kei leh ka um kei ding hi, ci-in ah a dawng kik hi. Tua tungtawnin ah i lungngaih dingin ah misiangtho Thomas pen uplahna ah a minthang mahmah ahi hi. Ahi hangin ah amah i uplahna pana Pasian in zong mun khat pana a zang hi thei ding hi. Bang hiam cih leh hih nungzuipite tawh amah a opkhop lohna hangin ah amah i uplahna hong suak ahi hi. Pasian in na khempeuh bawl thei ahih manin ah Topa Jesu i nungzuipa i uplahna hangin ah eite, tulaitakin ei Catholic pawlpi ading thuphate hong luankhiatna ahi zongin ah, ei Catholic mi i hih hang zong misiangtho Thomas mah banga i uplahnate ahi zongin ah, i kikhelnopnate lungsim i neih nai kei leh hih Lai Siangtho tawh tha la kik ni. Tuni misiangtho Thomas kiangah kimuhna in ah amah i uplahna pana upna takpi hong suak kik a, amah i nungzuipite tawh a omkhop lohna hangin ah amah i Topa Jesu teci a panna hong suak kik a, launa pana kilemna ahi zongin ah, launa pana nopnate hong suak kik in ah, tuni eite Topa Jesu i nungzuipa Thomas tawh ei i upnate Pasian kiangah i pulak ding a ni hoih penpen ahi hi. Nungzuipite in ah Thomas kiangah, "Topa ka mu khin uh hi," a cih tak ciangin ah aman in ah a up ding hamsa mahmah hi. Tua mah bangin ah eite zong khat veivei ciangin ah thungetna a kihel lohnate ahi zongin ah, misa biakpiaknate i kihel lohnate ahi zongin ah, hih kihelnate i neih loh tak ciangin ah khat veivei ciangin ah i upnate hong kiam thei hi. I upnate hong kiam tak ciangin ah Topa Jesu pen kua hiam, Pasian pen kua hiam ci-in ah Pasian bek tham loin ah mite i kim i pamte tungah zong itnate i lak nading hong hamsa semsem ahi hi. Tuni misiangtho Thomas in ah a khut ah siktukilh ma mu a, siktukilh khenna ponte sungah ka khut tawh ka lawng kei leh, ama pangte ka khut tawh ka lawng kei leh um kei ning i cih mah bangin ah eite zong i muh taktak khat veivei ciangin ah i up ding, i muh loh pen i up ding hamsa mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah tuni misiangtho Thomas i hong gen mah bangin ah ei zong i muh loh pen i up ding hamsa kisa hi. Ahi hangin ah a kal kik ni, hih ei Catholic calendar tawh hi leh Hehpih Siam Jesu puai ni a kal nihna ah nungzuipite amau a inn uh kong kikal a amau thu a ngen kik uh hi. Tua tengah misiangtho Thomas zong hong kihel ta ahi hi. Misiangtho Thomas hong kihel tak ciangin ah Topa Jesu in ah tua kong kikalna munah amah hong lut a, "Note tawh nopna om ta hen," ci-in ah a gen masa ahi hi. Tua khit ciangin Topa Jesu in Thomas kiangah, "Na khutme hih lai-ah khum inla, ka khutte hong en in. Na khut zan inla, ka pang hong lawng in. Uplah nawn kei inla, um taktak in," ci-in ah misiangtho Thomas kiangah a gen hi. Misiangtho Thomas in zong, "Ka Topa, ka Pasian," ci-in ah a um taktak ahi hi. Tua hi tak ciangin ah eite upna lampi i tawn tak ciangin ah hih i up nading van a tuamtuamte ahi zongin ah eite misiangtho Thomas banga i kihel lohnate, thungetna, zingsang ki-ap thungetnate ahi zongin ah, nitak ki-ap thungetnate, i khin lohnate hangin ah i up ding hamsa sa a ki-um lah thei hi. Missa biakpiaknate ahi zongin ah, mawh i sut khak lohnate ahi zongin ah, ei i kha an vaknate, Lai Siangtho i simna tawh ahi zongin ah, Pasian kammal, lungdamna Pasian kammal i ngaih lohnate hang ahi zongin ah, Pasian thu lungngaih lohnate ahi zongin ah, eite hih biakpiaknate a kihel lohnate hangin ah i uplah nading, i uplah hun tampi tak om ding hi. Tua mah bangin ah eite Missa biakpiaknate ahi zongin ah, mawhsutna sacramentute ahi zongin ah, thungetnate, zingsang thungetna, nitak thungetnate ahi zongin ah, khih i khinnate hangin ah Pasian i up taktak ding ahi zongin, mi siangtho Thomas kiangah Topa Jesu in ah, nangmah in kei hong muh manin na um, nangmah in kei na hong muh manin hong um na hi hiam? Mu lo napi-in a um mite in thupha a ngah ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in a nungzuipa Thomas kiangah a gen hi. Tua mah bangin ah eite zong i uplahna munte ahi zong, i uplahna munte ahi zongin ah, bangin Pasian hong umlahsak hiam ci-in ah tuni phawk kik a, Pasian i muh loh hangin ah, eite nisim a i nuntaknate hangin ah Pasian a um mite hong suak semsem a, Thomas mah bangin ah, ka Topa, ka Pasian aw, ci-in ah a gen zo mite ahi zongin ah, i upnate hong khang nai kei leh ahi zongin ah, i uplahnate hong tam leh ahi zongin ah, mi siangtho Thomas kiangah amah bangin ah, ka Topa, ka Pasian aw, ci-in ah Topa Jesu kiangah a gen zo mite hong suah nadingin ah mi siangtho Thomas kiangah huhna, hehpihna, ngehna thu ngen ciat ni.